Lolori tatu yenye tatu me abesi tatu se tatu tina ya toa ya wafoi ona sauni na yaso e famta la matavita tusu salamu me yetu waiwa ila wa me mato tenu wa le atula blau le atula blau aole fai o nono fa va in la o la o le tu fa benani tai a ma tanto mai fe la va tanto ai le yola ai a o le temi sa o le ti tanto ti o ti a le meta sineni tanto che fa stai o le tua le na fai tanto o ia foi na te te ave se ina o tatu tamata. I fura le tai a ma famta la matavita. O fai o ma mea tatu te o fai le atu la ngau, ma le atu la ngau. Te ala leia e la tatu sauni, tatu te malanga atu i lunga le atu. Taro le tua i le e una puipuina, la verina, o ni afe se tua le alamu. Ai fata no sama le mo foi aina ia o fatani mai ia ona fa wa we do so ni mo tato tina ia ia la so mo tato pese o ia ile no pula na wa o fero tato ta ia tato na la no ya o ile no pula na wa
O mato ia I nei no whaanga le tua. Moni a le sea tua le tua le tino si o mato tina. E ui lava na whaingatane me o le ti. A mato te whawhitai ua iai le nuku o umona e fwoi. Mato te mauai. Ana whawhitai le tua ni tai ao wa ui lava ina whaasolo le oti whanau tangata. Awa iai le whaamoe moenga o umona e tā pene langa. La matou fou malanga I lunga le ana, talo lava le tua te anga le lei. Sosoani ma pui pui, e anga iatu whaatama mao ni manga ma ni whaafitau. E ono a fia ai la matou whainga malanga. Si au na whaatau nu sama le mu a inga mata o whaatau. Fo iatu ai le vi ina I ate oi. Matou talo le vi ia o lo lava sua fa Yesu e whaalawa. Amen. Ya. Tuh, sahun. Tá,